alanunga sahat las ni rohanami marhitehon na majalo pamasumasuhon ima yanakon nami ng paruman nami adorang so dimulai hami dia ka godang julwalu hodamang ma tua mata na martua de bata gabi majalah horas sama ng padde nami nunga dia luhod damang be tua mata na martua de bata asang kiat matutu marsahala da kaupung suang songoni nang aka opung ta si jolo-jolo tubu suang songoni nang aka raja na didapot di baka sa partikyanon asa alu-alu damang majo gabi maraja namin nung dia luluk damang be tua kasahala ni daw pungi. Nuaing pe asa alu-aluhod damang maju. Tua mata raja inata suripada nang saluhut na naliat na luluk alu-aluhod damang. Gabi majalah horas nung dia alu-aluhod damang ma. Marmula doin na nauli, marmula do na denggan asawai maju di hami godang mula-mula. Mulai ate mamang pati nami nung nga di beda mang may godang mulai-mulai. Nuaing petong asa sobaw nami ma amata di bata nang naliat na lulu nang saluhud na karaja pwede mang maju di hami godang soba-sobay. Gabi ma jala muliate di hamu amang padde nami. Nuaing petong asang giat matutu lihat panggabian nang parhorasan di nang marlas ni roha hami di bagasan partikyanon. Adong hatan ni nama tua nama dokon asa dibuat main nata nuliat ni bay ma tupanuhatan. Asa bay damang ma godang lihat di hami asa amat tadi batama nama masu-masu. Bay damang ma godang liati. Sahali pera mga liat ate.
gabi majalah horas di hamu amang padde nami. Nung abe tutu magaliat kami. Di lalaroha, tu sahatan, tu sitio-tio na marate. Dia kaburu nami pedang adong berana leng dohonon nate. Dia karaja ni buru ate. Jadi gabi majalah horas. Dinong dos rohata. Dinong saya mangaliat langsung tuha sahatan sitio-tio na mate. Amang padde nami. Ala nung auli dia buhay kami akaulon nami. Asa baik damang hasahatan tu sitio-tio na. Doko kita teluali. Horas.